Канаш тата Улатӑр хулисем Раҫҫей грантне тивӗҫрӗҫ. Канаш пӗчӗк хуласен йышӗнче ҫӗнтерчӗ. Улатӑр историллӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем номинацире мала тухрӗ. Улатӑр хули 1552-мӗш ҫулта никӗсленнӗ. Унтанпа вӑхӑчӗ нумай иртнӗ. Хулан историллӗ пайӗ нумай улшӑннӑ. Кашни тапхӑртах юсаса тӑма тӑрӑшнӑ пулин те паян хулара юхӑннӑ вырӑнсем чылай. Историшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫӗнетме 45 миллион тенке яхӑн нухрат кирлӗ. Ҫавӑн чухлӗ укҫа ҫӗнсе илнӗ те улатӑрсем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура. Укҫа-тенкӗпе икӗ парк тата сквер лапамӗсене хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Канашсен проекчӗ 12 ҫул ятлӑ. Вӑл хулари тӗп лапама хӑтлӑх кӗртмелле. Ӗмӗте пурнӑҫлама 70 миллион тенкӗ ҫӗнсе илнӗ канашсем. Хулари культура керменӗн паркӗ, сквер тавралӑхӗ илемленӗ. Паркпа сквер патне пыракан урамсене те тирпейлӗҫ. Ҫавнашкал проектсем хула ҫыннисен шухӑшне тӗпе хурса малалла ӗҫлеме хистет, пӗлтерет Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов. Пире пулӑшать ҫынсене пӗрле пуҫтарма, питӗ туслӑ ҫынсемпе, хӑйсен хулара пурӑнакан ҫынсемпе ӗҫлемелле. Вара вӗсем хӑйсемех совет параҫҫӗ. Пӗчӗк хуласемпе историллӗ вырӑнсене хӑтлӑх кӗртес текенсен ӑмӑртӑвӗнче пӗлтӗр Етӗрне хули ҫӗнтернӗччӗ. Ҫӗршыв хыснинчен панӑ хушма укҫапа вӗсем урамсемпе кану вырӑнӗсене ҫӗнетме пултарчӗҫ. Олег Николаев етӗрнесен ӗҫне тишкерме, ыррине усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.